Peb tuaj mus saib cov me nyuam ntxhais no na, lawv ua lom zem na, lawv tuaj movie rau peb saib na. Ntsia na, twb pab ntxim ntxim hlub tag nrho xwb. Me tub Lauj Kaus saib koj ib thib os, tig los no. Tsuag, koj lub npe hu cas na? Koj txaj txaj muag li. Koj lub npe hu cas os? Koj npe hu Cas Tsuj los? Koj hu cas? Koj npe hu cas? Es koj ne? Koj npe hu Cas Tsuj no los? Koj npe hu cas? Paj Qaum Ntuj los? Pem Dej Hiav Txwv no los? Neb yog ob tug nyob qhov twg os? Los? Es koj npe hu cas? Qaum Miv no los? Koj ne hu cas? Tus Laus no los? Es koj ne? Tus Hluas no los? Hu tias Maum Ntxhov no los? Cov no tib co npe ntxim hlub xwb. Neb yog ob tug dab tsi os? Ob tug peb ej, ob tug hluas nraug tuaj mus tham lawv peb os? Yog. Es neb ne yog ob tug dab tsi os? Neb ob tug nyob nram nroog tuaj los? Ob tug nram nroog na haib tas tas. Es nej ne? Neb pem roob os? Neb yog ob tug dab tsi os? Los es neb ne? Neb yog ob tug, yog cov no cov phooj ywg nyob rau pem roob thiab peb os? Li ntawd na, peb zaj movie no na, peb zaj movie tau laus no. Saib na, peb cov me nyuam tub me nyuam ntxhais yuav los ua movie tau laus rau peb saib. Cov no na, ces peb mus, thaum peb ua tau lawm ces thov nej pab nrog peb saib thiab na. Peb zaj movie no, peb cov me nyuam ntxhais no los ua movie peb saib tib co me muaj peev xwm keeb keeb xwb na. Yog tias peb ua tau tsis zoo los thov nej zam txim pub rau peb thiab na. Peb nyuam qhuav thaij, peb lam thaij ua si zaum no thawj thawj zaug uas peb thaij ua si xwb na. Ua tsaug ntawd na, nej hais nyob zoo peb lawm.